Watukufu wandzani wahe le daula Tropic FM, nyi wandru nyi udunga ye matangazo yahe le daula Tropic FM. La station du soleil, ntosa na salamu ndo zahanyu, ze rehma za Mwenyezi Mungu nazimwendeleni. Leo tarehi 26 ya octobre mwaha 2024. Ngaridjo mwambiani ka ko zidjo hudja zidjo uka sirini, ko zidjo utsatsa ya studio ka dhahir. Eze micro za Tropic FM ngazi pepeao unu Boulevard National à Marseille. Asi hazi ya uhusi shiwari ha uhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Le grand notable, Shemedji wangu Yusuf Asma, kikao heya pvanu, nyi mdjoko heya na mpartage émission ha ukale, ili wanadamu wadungu signaler ze video zao twaka ngwa amini. Izo rambao, ngazi watabishao na mpartage, ha windji ngeri ndjiye harumwa ze mada ikao zitimbi za kantsi pvanu ili ri équilibre ye émission. Leo djumwa, usiku mtukufu, ikao maislamu ngwa amini uka usiku wa ibada, kari aminiu. Ngamrenge shwaba shuna mina Madame Ben Swahiba Alpha Mze Baba wahe Comores Actualité. Le grand notable Abdallah Ali Najim, grand notable Ali Mbaye Bordeaux, grand notable Abdoulaye Maj, Touré Moroni. E mwanama Sule Big Telecom ya harumwa le djidji nkuu la ukazi kao, ye usaidia ngu saidia Tropic FM. Amada Mohamed Di Kero, Paris. Badru mwandzishi jimla wa le daula Tropic FM, Mama Ilma Paris, Tina Amada Swalihi Paris, Madame Docteur Dada Marseille, rimwambieni uka nge nyao. Watukufu mdungao ye matangazo yahe le daho, ngasina mada ndraru basi. Ni actualité iliyo Komori, risailishe rambie wa Komori, izo sisi rifikiriwo. Na mpartage wananyasi wa site nkuu ya habari za Komori. Site ile ikao si wishimu. Habari za Komori. Habari za Komori site ikao ngiyona ze qualité za ufanya hazi na sinao. Ze chaîne ikao partage ze émission zahatru. Tosa na salamu. Leo tarehi 25, mkini. Leo tarehi 25. Uliyo hamba 26, leo tarehi 25. Riwono ye waziri wa heze habari za ndani bwana Mahmoud Fakridine Mradabi, Excellence ministre de l'Intérieur, ne daula wapara, ani, wapare ma ambassadeur walio harumwa she isiwa sha Komori, wadje wawahakikishe, wawadhibitishe ukaya le 12 janvier 2025 ngapvo nyitsanguzi za madéputé. Waswili le 16. Eka ndjaona nayi watukufu wandzani, mdungao ye matangazo ya daula Tropic FM. Iyo nde mada ya handani ridjo hitaradja pvanu, ili msiuhe mfunge harumwa le daho la Tropic FM, la station du soleil, mtsidjo tawaze ndziya. Tosa na salamu. Rimoniseni ukaya hali ngwa hutadjiyao pvake sécurité ya voti, hosoni mwa e ma ambassadeur wanu inu daula yatrendelwa ni Fakhamat Rais Colonel Azali Assoumani, waka upare ma ambassadeur leo wadje wambie uka ngaridjo koresa voti na si ngaritsaho voti za ushahidi, pvatsu sisi Tropic FM, ngaridjo monisani zapvira, rimweshelezizeni, amma, e wadjibu ndo ukantsi, rimwambieni ukaya ko zidjo hudja zidjo kaya sirini, ko zidjo utsatsa ya studio ka dhahir. Ze micro za Tropic FM ngazi pepeao, asi hazi ya uhusi, shiwari ha uhadile lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. O warongozi waomba, ne daula, o waka hurongozi wamba, ye nde makandida watsanu, ye ndo wandru wa siasa, uka ngapvandzo baro wavoti ndrahafu, zidjo usurveiller ne dunia, ma observateur international, sisi pvatsu sisi rifikiri, unga pvudjo djareshelezizie, uka Mwenyezi Mungu hari hantsi na munga si pvanu, ngaridjo hambia wandru wa siasa, na ne daula, izo rafikiri ukaya ngambihanyao mle wandru wa siasa. Eka tsamba ngwambihanyao mle ndanyi, ndanyi wandru wahe siasa. Ranyi mlo harumwa e daula, rayi ma opposition ngambihanyao mle. Nge ngambihanyizi yaomba. Nde maranya, na woko na utsantsa. Naridunge phrase ndzima ya djimbo likao ngasina takriban maha 30 laheziwa ili lionese le picha, emba niyo wakozao, emba niyo wadjuruhilwao, emba. Ça, c'est la Tropic FM, la station du soleil. Ngenyao. Naam. Naam. Pvanu Wakomori watukufu. Ikaya ridjodja rimoneseni. Ritawa. Ritawa le djimbo rakandza mkazeni. Hauka wandru walo harumwa ze régie watawa ze ndziya. Sha ngaridjo umwambiyani uka mstahamili. Ili ndje mdunge. Haukaya muda mshashi pvanu, ngaridja harumwa mpango watru wakao waka harumwa ze régie watawa. Na mpartage ili mkale e video yatru. Ye daula leo ipara ma observateur, ikataba ma observateur, samahani, ma ambassadeur. Ze ambassade zilo Komori pia wahantsiwa, waonesiwa hata muono harumwa ze réseaux sociaux, mapicha yarengwa ukaya wakao wapara wadje wahantsi mazahidi. Uka ngapvo kwandza wafanya élection. Janvier, le 12 janvier, za madéputé. Wahisa waonesa Wakomori no ushahidi, wadongo hufanya haini wakati eka ngapvo voti. Tsimbi. Tsimbi. Sha sisi Tropic FM ngariwandzo riwonese, riuzise daula. Monsieur le ministre, ikao wende dhwamana wahe e amani, no mbirilio, no usalama. Bwana Mahmoud Fakridine Mradabi, wende dhwamana heze voti zinu. Upare ma ambassadeur rawere daula. Ukaya ngamwandzao pvake voti, transparence na démocratie za madéputé, nyi tsaguzi zidjo uka sawa, nyi tsaguzi ikao Wakomori wadjo tsaua madéputé wahao. Sisi Tropic FM ngarambiao wandru wa siasa pvao, ranyi, rema opposants, watukufu hama ndanyi mlio harumwa e daula, uka ngamdihanyao mle na woko na utsandja. Mwamba zindji, nyi hurongowa zindji. Ikaya pvadja, wakati ngapvarewao voti. Wakomori ngapvo baadhwi ya Wakomori wakantsi wadjilindao, waishiyao, ngapvo wakao kwana tso hafili ya hata. Yapvo lazimu ritarajamu pvanu rimoneseni. Ze voti za 2024 bo Wakomori mdungao e matangazo yahe daula Tropic FM, la station du soleil. Ye mhuu wahe daula Fakhamat Rais Colonel Azali Assoumani, mtukufu haonesa ukaya, usiku yaonana ne Marekani. Ha sauti yahahe, mbenufu, Mheshimiwa Colonel Azali Assoumani, Mwenyezi Mungu shahidi. Hamba ukaya, ngaresao voti za maraisi ikao Wakomori ngwandao wende watsague raisi wandzao. Ze voti izo ngazandzo zirehwa ha amani na usalama. Tsambiya wadjeni nakahuonana nami na uka ele jeshi la Komori kalina uparticiper harumwa ze voti zahe le 14 janvier 2024. Ngwadjo ubaki harumwa ze la caserne. Eka wabaki harumwa ze la caserne watukufu wandzani. Wadjo handza wadje mbapvi hanu anka sha le jeshi lahatru kalina undjia. Hasibabu hindri, wadjeni wanu labda wadhukuru hau yeye mtukufu Colonel Azali Assoumani haonesa he namna inu ka katsu handza. Nge izo ndizo mwaona nyi wandru ikao nganyi harumwa e daula hapvaha. Nge izo ndizo mwaona nyi wandru ikao mwe anga mremao e daula inu harumwa ze voti zarewa le 14. Ngaridjo towa ushahidi pvanu. Ngaridjo towa ushahidi pvanu ukaya riwono le jeshi la Komoro lidzubu harumwa mkabala Nyumakele, warenge makiesi na Kalashnikov. Tsamba muziso wandru wa siasa. Tsamba ngamuziso ye maopposants wandzo wakubali voti. Warenge makiesi ya walawa. 10 heures. Tosa na sala. Riwono Mwinyi Baraka Watset Swalihi, son excellence, monsieur le gouverneur. E makiesi yo mdjini hawo, yaka hudja 9 heures hata halili. Mbili. Nampartage émission ili mkale. Riwono mwanamshe wahatru yapvo harumwa she isiwa sha Ndzuwani, harenge irumba, hatrilwa harumwa e biro, hadja haka hudja izizia. Hata hazorova, na pvala pvaka majeshi yapvo, pvaka wanu ma observateur, pvaka ani équipe yapangwa ili isurveiller ze voti. Yo 2024. Ngarendao nukutwa ha nukutwa reshelezizie e mafanya siasa, wo upepvo wandzo wa hadaya wa Komori tsena, ranyi mlo harumwa e daula watukufu, mrendesao, riamini uka nyi ndo watukufu, hauka nyi nde mazefu. Rowandzao watowe e daula inu, ma opposition ka, na mrentsi bagambe hanyao mle, nuwo kona utsatsa. Fomboni. Mzade ula hagomia, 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 hata ye président wahe biro hende hamnongoni hamba saye, haudzo mkoba hamnika, haudzo ze PV hamnika, mndru hamundzani. Kazidja validewa. Zivalidewa. Mmono ye mera Mfomboni harumwa she isiwa sha Mwali. Mera, mzade wola aka udzo mazila, hanomewa nge harumwa poste nkuu harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Mmono ye mera. Ye mera Mfomboni harumwa she isiwa sha Mwali. Uka hata hawana. Namnambiye bo watukufu wandzani mdungao ye matangazo yahe daula Tropic FM, wandru wa siasa, maopoza ikao, mitsila waho mweshelezizani pvanu, uka ze voti ye daula yapara, ye maambassadeur leo, wadja wakauwalaha uka, ye madéputé wahatru ngwahisao ye mandat o décembre. Ngarandzo rese voti. Le 12 janvier 2025, le 16 janvier 2025, nasi ngarandzo voti za transparence na démocratie, zidjo uka na ma observateur international, izo nde zapvira 2024. Ma observateur wao wakapvo, zinu na hamba zinu zadjiri, ma observateur international wao wakapvo, no wavalide. Nyinyi ye mwahamba kamuhibiwa. Hayini opposant. Hayini opposant hususwan ndo les cinq candidats. Wa mwisoni pvanu ikao ngamwatoso na wahishimu na wabushuriya mwendo mwema. Udjo ruma mrende harumwa ze voti zahe madéputé. Ye udjo henda, uwo mwidzi. Tsamba je recule pas. Je recule pas. Uwo mwidzi. Tsamba nde opposant. Nde opposant yashindana ne mhuu wahe daula, Colonel Azali Assoumani. Al-Aqid Assoumani Azali. Udjo nda harumwa ze voti zahe madéputé, hapvaha hadja hadao wa Komori, uwo mwidzi. Ko zidjo hudja zidjo kaya sirini, ko zidjo utsatsaya zitsodjo ka dhahiri, ze micro za Tropic FM ngazipepeyao Boulevard National au 3e arrondissement à Marseille. Asi hazi ya uhusi, shiwari hauhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Wananyasi wa siasa, ranyi mlo harumwa e daula, ranyi mtso harumwa e daula. Ye nyinyi, ma cinq candidats mwaka ushindana na Colonel Azali Assoumani, pvoko hamshindini ze voti. Mwamba ziyibwa, sha mimi ngamwambo mshindini. Havotewa na Wakomori. Eza lunga Allahu aalam. Ngamweshelezeni ze mada zinu. Handzima, handzima, mtsidje mdo wade marainya. Pvawe marainya, baadhwi ya marainya mlamuwe. Mdunge mipango ya daula Tropic FM. Ye nyinyi ma cinq candidats mdiwaza ukaya ngapvo usiku mwandjiya. Mwaka utsahe président wahe CENI, Idriss Ahamada. Mkantsi yapvo rangu 9 heures hata 4 heures mlili yapvo hasibabu hindri? Procuration. Ndeze procuration zaho wandru wahanyu harumwa ze biro, harumwa ezisiwa. Kamdja wamba apvo hata ndo bahi mwarape hata makaudola mapidza apvo. Docteur Salim, son excellence. Burhani Hamidu, son excellence. Mwinyi Baraka Swalihi, son excellence. Kiki de la République, son excellence. Mze wahatru Abdou Soefo, son excellence. Kamdja tirer leçon. Ani kamdja lila juzi. Harumwa ze voti juzi, iyo haki yahanyu, nyinyi makandida. Mwakati ya mwalinde président wahe CENI hata matsumona mwadjuwa wa mawana watiti. Leshi hadha. Ndraru. Ye pesi la hambu. Mtukufu son excellence Bourhane Hamidou. Hudiwaza ka uroha undjiye ho Palais du Peuple. Baanda ya ze libération za ze voti la zono zatolwa. Huzilwa wende wahamba uke président wahe CENI hatowa amri ka utsindjiye. Na nyi mkana droit yapvo. Wewe nde wahamba mtukufu ka hata hufanya video wawe, wawe, wawe. Na ila haki yahaho. Son Excellence, Président de l'Assemblée, Bourhane Hamidou. Son Excellence, ancien ministre. Son Excellence, député wa ele djera la Hambu. Quatre fois. Zatsodungana, pa, pa, pa. Waona ladha ya voti. Ngandrungu zaoni nyi watukufu. Eze procuration ikao ndizo makantsi na nyinyi daula inu yandzo irese ze voti le 12 janvier 2024. Mwaishiliana kwa kapvatsi procuration. Ezirumishiha juzi au kazidjarumishiha, zirumishiha. Ye communauté internationale ukadja kapvo, wakapvo. Ema observateur, wafungulwa hapvaha wakaya Komoro kwadjaka, wakaya. Ewamba, wamba leze voti zifanyishiha ndro, zipviri ndro, mkele na mwambe ze ndrongoo mwandzo mfanyile wa Komoro ndanyi wandru wa siasa. Na mwambe mwandzo ze ndrongoo mwandzo mrende wandru wa ezisiwa, rangu Mwali, rangu Ndzuwani, rangu Ngazidja, ba ngambihanyo mle, na woko na utsantsa, ngambihanyo mle. Eze voti zinu mwandzo mziamini leo, zinu zilandaho, pvine zenye shahidi nzito pvanu, ngamuaminiwa. Ngamuamini uka zinu zidjiri, zinu riyeha. Ndasi hau ndanyi mpaka mpakani, nyi wandru wa siasa, mwabaliya ze ndrabo, mwandzo mhadaye wa Komoro, ngapvo wa kweli yapvo, bahi ngadjo warambuwa. Tsimwambiyani watukufu mdunga matangazo. Ho ushindzi wahe Mwenyezi Mungu ka, emndru yashindana ne mhuu wahe daula. Mtukufu Colonel Azali Assoumani, kao ngunikiwa, nguvotewa ni wa Komoro. Hususwa, tsizitowa ze preuve zadjiri pvanu. Mwamba zila voti za mascarade. E communauté internationale wala wandru wahe ya leo, wakamwambia nika, ngaritsaho msaada. E kwadjaka juzi. Wakaya. Wakaya. Ani tsitse hata pvo naona le photo, le picha, e ministre de l'Intérieur pvo yahima, ndaye ne daula watukufu hama ndawo, ne ma ambassadeur walio Komori. Wala nda wala wawo, ma ambassadeur, wala nda wala wawo. Nda wala watsoka juzi. Nda wala wawo. O wadjo hudja nda wala wawo. Ngenyao. Ngambabaisiwao wanantsi. Ngamdhulumlwao wanantsi. Ngamrendwa wandru tsi hindru wanantsi, yeni mba ni wandru wa siasa. Ikati djimlisa, ro walo harumwa e daula. Ro wandzo watowe e daula inu. Ayi! Alana, djana na leo, bari mwana ona le picha la tirewa. Na wona wanadamu. Wakaulahi ma ambassadeur. Mzinisiwa ho PNUD hata le cinq candidats. Mwende idwara imu hata. Leo, kadjuma hufanya ze conférence de presse, mwambia wanu. Leo we Marekani wamba djao le, oh. Vous allez où là ? Colonel Azali Assoumani, Mheshimiwa al-Rais, Fakhamat al-Rais Colonel Azali Assoumani, ye mkalimani wahe sirikali mzamani, Bwana Houmed Msaidié, kao hakantsi hapvaha nge tranquille, hamwambia ukana mwende makentsi, harumwa ze voti za madéputé, hazamba. Mtukufu Houmed Msaidié, hamwambiani, sha zila, basi, nge leo inu ngamdjo mwambia wa Komori uka ngamwendo harumwa voti tsena. Houmed Msaidié, porte-parole wahe daula mzamani. Hamwambiani, uka, na mwende makentsi, mkanda. Na mwende mwakentsi, hata 2025, na ngaridjo kora voti za madéputé. Komori oyi. Sabu Mngazidja. Sabu ye Mngazidja. Mngazidja waye mtswayi bo wa masiwa. Non, incroyable. Wo nde ra'ayi yahatru sisi Tropic FM. Yawo nde majadiliano yahatru sisi Tropic FM, randzwani moniseni ukaya ze ndrabo zifu. Omsadjadja wahe Komori. Pvanu kapvatsi mndru djo shinda wane na daula. Impossible. Daula, yo baanda Mwenyezi Mungu nde daula. Ewe na muamini ukaya ngapvareswa voti ngamshindwao. Eza dungapvo zahao, she za badili ndazi. Mwono wa Komori ukaya mseku wa hitima harumwa zisiwa izo. Zende hauka zidjenda, ntsudjuwa. Tsiono usiku waka ufanywa ze voti, pvau gari la militaire, pvafu mamilitaire, ntsudjuwa wala wakandza wende warenge makese, ntsudjuwa wala wakandza wende wawo wanu, tsiwono, baadhwi ya hanyu nyinyi, hata usilamu mtawa, ngapvo wakana furaha. Ngapvo yaze tsoka ndiyo, ntsodo na mwefanya djapizo. Mwewo wananyanyu, ngapvo wakana furaha baba koza wanu, wafu wanu. Esukila wo, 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 wo. Ko zidjo hudja zidjo ka sirini, ko zidjo tsatsaya zidjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazi pepeao. Asi hazi hauhusi, shiwari hauhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Ngamdjo harumwa madabili. Pvaka majadiliano hoseni. Unu ushahidi. Éditorial. Unu ushahidi. Nampartage émission hofunga, nampartage. Pvaka majadiliano hoseni. Kabla heze voti zidjarewa. Ye président wahe CENI, bwana Nyasi Idris Said Ahmada. Hamwambiya Kiki de la République, son excellence, président wahe parti Orange, ancien ministre, uka ngamhunadhiriyo, bo Kiki, heli unifronteo, wo msadjadja wa voti wa uresa en 2019, kona ukiri unu mwaha, 2024. Endrabo ha ukweli. Ngamrudi mredjeyi. Parce que Mkomori, yaani, yondo, eka, hata ntsudjuwa nambe tsi Komori wandzani. Ye président wahe CENI. Baanda ya hafrontewa ne makandida anu, hafanya point de presse. Kabla na ze voti zidjarewa. Haka hurongoza Kiki, ministre de l'Intérieur, yaresa ze voti za 2029. Ikao ze voti izo zimbeha Colonel Azali Assoumani direct tsena. Raye re magouverneur wahe direct tsena. Raye re madéputé wahe wende direct tsena. Idriss, président de la CENI, haka hurongoza Kiki yamwambiya ukaya, o ushamfu wa ufanya 2020, 2019, ntsina hufanya mimi. Ngamdjo resa voti pvanu udjo hundra mdjo mnika. Nyi ndo mdjuwao hatimiza ukadja timizi. Tsi nde ramba o Colonel Azali Assoumani avotewa. Heze natija zalawana, yazitowa. He Cour suprême, wambe raisi ndo yi. Sha ngamwandzo niuzise. Kweli hau ndrabo? Mana hindri mwandzo mkentsi pvanu apvaha inu. Mdje mdo fanyisa wa Komori hazi. Mwamba uka ngamlindao. Hama ndo upepvo. Mwaka udo ambilwa uka ze voti ngazidjoko surveillelwa ne communauté internationale. Ze voti ngazidjoko surveillelwa ni ma observateurs. Kamrantsi wala ukana baraka, watukufu wa Ngazidja, watukufu wa Mwali, watukufu wa Ndzuwani. Nganyi harumwa 104 mégahertz, harumwa zipvimo 104. Éditorial yahangu yinu ngamfahamisho. Ngamfahamisho ye makandida watsanu wala, kaikatsi djuwa kambeha wanu. Harumwa ze voti izo. Voti pvoko mhare e daula yinu, mhare raisi wa e daula. Voti pvoko mwamba mhidiwa. Eka tsi djuwa uka ndanyi nganyi pvadzima, harumwa les cinq candidats, ani, ngamdjo uona, ani mdzima wa ngamdjo mdjusiziya dossier idjo ka ndziro, nlo niyo, e baina hatru harumwa ze média zi. Sha namuamini ukaya Colonel Azali Assoumani, raisi wa daula, havotewa ngena daula. Ngoyo reso voti harumwa daula ikao ma cinq, ani hakana madéputé wahahe, wo hawa, wo mengo miraru tsi djina wangapvi, wo wahahe, hayendesa parlement hayeshe, hata ye mandat ihisa, kapvatsi za badiliha usoni mwe daula, ye président wahe CENI, ndo lawaye, ye Cour suprême, kapvatsi hitilifu, wa Komori, wadjo kori wa vote madéputé wanu, ndo wanu wahe parti CRC, na wo ngwao majorité harumwa entsi, izo ntsina uziya pvanu, mpaka e haki inu na bao, pvadja mndru amba ndrabo. Eka ya gouverneur Mndzuwani, kadja passé direct 2024. Eke gouverneur Mndzuwani, Mmwali, kadja passé direct. Eke gouverneur Mngazidja kadja passé direct. Eke makandida wanu, eke wanu wa siasa wanu, kwatsi munu waranda wamba ukaya ze voti rangu 2019 hata wandru waswili 2024, ze voti ngazihibwao, eka kwatsu zamba, ntsina uziya le kalima linu. Yo nde mana intervention yangu ya usiku wa leo inu wana dakika. Nakandza ndje nimwambiyeni uka tsitsehe. Tsitsehe ya ukaya o wandru wa siasa wa Komori, maopoza ro walo harumwa daula wandjaro wao. Ngwatsabusao e maranya. E maambasaderi wa paro. Maambasaderi wa paro wa Komori. Mwone mandzishi yakaufanyiliwa leo harumwa ze réseaux sociaux. Bwana waziri Mahmoud Fakhiruddin Mradabi Hahimi Kwezi. Abubakar, ministre de l'éducation, kadha matukufu, wende sawe daula inu wahimi, wakaufanya ushahidi hosoni mwa e maambasaderi ukaya. Uksimu billahi, ngarandzo rese voti pvanu, ze voti izo ngazidjo koresewa ha demokrasi na uhususiya, ye wandziwa yanikiwa uaminifu. Na sisi ngaritsaho msaada ya ma observateurs. Tsikandza pvanu ndje pvanu, ni pvanu, ni he pvanu, he sauti ya daula Tropic FM, nimweshelezeni zo nikao ndizo naenshi, nimwambiyeni ukaya, namrentsi o msadjadja, ba nyi wandru wa siasa, ze kipu ngizo sawa, namrentsi ba ngambihanyo o mle, no uwoko na hutsantsa, ro walo harumwa e daula, re maopoza, ngao wandru kangwandzao wende harumwa ze voti ze ntsaguzi zinu, zahe mawakala, wende wakena mishahara, basi, sha kapvatsi député yapvo, udjo hundrana na ndrongoo, ya bali harumwa e ntsi, hau wo mdji, yo sawa ne magouverneur walio harumwa zisiwa, je recule pas, comme ça. Nirudi niwonese ukaya, ye parti CRC, indezi ya mwiso yahanyu. E parti CRC, parti yahe mhuu wahe daula mtukufu Colonel Azali Assoumani. Indezi ya mwiso, kamna huruma tsena. Na pvake wandru wafanye mascarade. Na pvake wandru walaliwa ni mamilitaire. E mamilitaire na wakedjao. Emi haidja wa iyo. Karitsudjuwa ngaridjo ukana mu, Allahu a'lamu wa rasuli. Karitsudjuwa wadjo ukaya, wadjo hamba. Kamna ulaliwa ni mamilitaire nyi wandru ikao ngamhudumu ezi inu. E parti kena ukaya, eka mheshimiwa Colonel Azali Assoumani katsi harumwa ezi. Baadhwi yahanyu muhimi, ngamsaribiao ndrongoo mbi, ndrongoo ikao kasu lolana no binadamu, no uhayati wahatru, usalama wahe ntsi, ndo ritsahao sisi Tropic FM, ne amani, voti ha minyi ha Komori. Voti ha minyi ha. Hauka harende hana ndrabo voti. Baada ya za Colonel Azali Assoumani, bwana heri mtukufu raisi wa daula, rangu 2016, hanikiwa uaminifu ni wa Komori, ya 2019, hanikiwa uaminifu, 2024, hanikiwa uaminifu, raia wandru wahahe, baadhwi ya Wakomori wendji ngwambo, katsunikiwa, sha ngazirengwao, ngapvo baadhwi warudi leo wandzo wa tourner makoti, ili wadje wambe kari, Wangazidja namdje ba ngaridjo hundra ze voti za madéputé. Ili namdje ba ngamdjo ushinda ndahu, ngamdjo utolo Palais du Peuple yo ha mizinga. Kamdjaona waziri Umuri ngenda. Ngenda. E waziri Umuri ngenda. Nyinyi maranya ndo mfanyilo wa madumdum. Waziri umuri ngena son excellence. Yarumeke. E wizara wahe télécommunication. Hamba nga mweshelea, e parlement ila. Ya kabala. Walala minuit. Shila sharia shakandza shila. Wahamba no. Zintsi ndizo rafungiana. Zintsi ndizo rahamba. Engenda. Umuri. Son excellence, monsieur le ministre wa communication, ni uhishimuni, muhishimuni. Ranyi mrema wa daula ngamumhishimuni. Ranyi mlo harumwa daula ngamumhishimuni. Waziri umuri ngenda. Ngulo ha unyongo. Zeno ngonga sikiriyo. Hareme daula iyo hata. Ye mwa daula mfanya rappel. Sawa na madéputé yawo. Mwamba ondrabo. Sawa na makandida yawo mwamba ondrabo. Ni mdjuwa woni. Mwandzo mdje muhadaye. E maranya kanga mdo kohenda. Hari mwende mwawane ne mwa ye daula. Ho parlement. Bengwa badjalu wawo kamna huishinda. Ngamdjo tolwa harumwa parlement yo ha mizinga. Twarhani wa karhani. Montsi. Ze voti izo. Ze voti izo bo Wakomoro, Wangazidja, wa Mwali, wa Ndzuwani. Ze voti izo. Kazina ureshehe namna ikao ndiyo mwandzao nyinyi. Il y a des manipulateurs, na uma manipulateurs, wandru wa siasa abo Wangazidja, bo wa Mwali, bo wa Ndzuwani. Wandzo wadje wafanye légitimation, ani wadje wa légitimer e daula iyo, ike ngwendao, harumwa voti za madéputé. She parlement iyo ya lazimu ike abo nde ila. Wakomoro wadjuwe uke e parlement ini ihantsiwa dje, idja ha kweli, idja ha ndrabo. Mana kamna ushindana ne ezi ya Colonel Azali Assoumani. Ngamwandzo mlégitimité, mfanye légitimation ya daula, na mkubali uka ngapvo baadhwi ya wandru walo yapvo, wendao harumwa zehele izo, waliwa. Ngapvo ma manipulateurs, ngamdjo uzamba pvanu. Clair, honnête. Djafumbwa. Clair, honnête. Tosa. Na salamu ze rehema za Mwenyezi Mungu nazimwendeleni. Nyi mkao ngamningo ye matangazo ya Daula Tropic FM. Ramlio hunu ndani, rilio Ulaya. Ranyi mlio pvondze. Ze rehema za Mwenyezi Mungu nazimwendeleni. Voti, voti Komori. Ntsi upepvo. Son Excellence Kiki, hwambilwa hukaya, ze voti wa zile sa 2019, président de la CENI hamba hukaya, ngudjo zire, ani ngudjo nise différent, enyi bo Wakomoro, enyi nyi mabideli, kweli hamrabo. Hazireza hao. Allahu a'lam. Sika tuamba ze natija zao. Mwisho wananyasi warongoa harumwa ze réseaux zinu. Wandzo hadaye wananyawo waswalituka. Na mwende harumwa ze voti. Wandzuwani na mwende harumwa ze voti. Mwende mwabare. Ndahu. Ndapva. Kapvatsi mndru yafanya kampanyi pvontsi dju pvanu, ngamunyambo pvanu, be ngwa zo uhoza wanu, be ngwa zo utaabisha wanu. Kapvatsi mndru yafanya kampanyi ndjema hama nde ekipu yakana Burhani Hamidu. Iyo ngapvo wandru wadjo tafsiri nayi. Nde mndru yakawaeshe. Leader kawo hakawaeshe. Waeshe atsubala anwani. Anwani ya parti. Sha ndaye, ne ekipu. Kapvatsi mndru yafanya, ani kapvatsi mndru yafanya siasa hama nde ila tsena Komori. Kapvatsi. Yatsagusiwa no wana wa Komori, yandziwa yaonisiwa hama ndaye. Nge mingoni, nge mingoni, nge mingoni. Waeshe, waeshe. Waeshe. Na mangaliye lo cinq candidats hanyi mle barnamaji kao haibaliya. Usiku Burhani Hamidu pesi la mbu wa ndziya Ndzuwani. Yafanya ze 4 jours iho. Bahe parti CCRD iredjeye, mhuu wahe daula harudi aredjeye Ndzuwani. Oui, oui, oui. Harudi aredjeye na pvala hande haende, hamalaza hula, halekeza, sha haelewa ukaya. harumwa omtsandza, ngapvo wandru, ngapvo wandru ikao ngarugombanao leo. Watukufu mdungao matangazo. Wananyasi makandida, les cinq candidats. Na mwende mwakentsi na nya Colonel Azali Assoumani. Mkubali ka mshindini, mdjuso mhono. Ba entsi ngiyo harumwa ani kapvatsi stabilité ya maesha. Entsi ngendao, she stabilité ya maesha kayitsi. E daula inu kwatsushinda wa répondre. Hakika wo ndo kweli. Kwatsushinda. Amma ngwaona ndrongo ika ngwaonizo, ngwaona e daula nkodeni. Ngwaona le jeshi nkodeni. Yapvo kamna ushinda. Yapvo kamna ushinda, ndo kana baraka. Wandru wa siasa, mbezi mwadaya wa maranya, be maranya walemewa. Inu wakati. Na mwaze. Na mwaze watukufu mdungao matangazo. Ndanyi mlio harumwa e daula inu, watukufu hama ndanyi. Na mwaze ze mali zatafwadiwa harumwa wana ndrongo ikao kwatsupasa harumwa e daula. Na mwaze rangu wakati Colonel Azali Assoumani, mheshimiwa rais wa daula yahadja, hafanya référendum. Ili mali, na pvo ngasi wontsi, toujours wanu watapalao, koma wanu watapalao. Ha maesha. Wadja wafanya assises, ili mali. Wakoma wanu watapalao. Ha maesha. Voti zatsodungana djau. Référendum, voti, assises. Ha? Voti tsizo tsena 2024. Wakomori watapalao ngo harumwa maesha madziro na unayi na utaabu na irini. Voti tsena za madéputé ala kula hali. Watukufu mdungao matangazo. Kamkaradhi kwezi wa nyondo. Kamga mdungao matangazo ya daula Tropic FM. Sisi wananyasi riyao pvanu. Riwonisao. Ye daula inu, katsi nde namna inu. Tsi djau. Naribadili mwendo. Pvanu ha, e parlement ilo yapvo mi mengenda mi. Ntsodjuwa bana ibakishe hata maha mitsanu idje. Colonel Azali Assoumani atimizi. Nuri tsirenge mapesa ya uinvestisse mapesa. Yatsona hata mba mradi harumwa ze voti izo. Kapvatsi mradi. Ze voti za madéputé za ndo zirewa kapvatsi mradi. Ntsodjuwa hantsi parlement iyo. Na be ngarendeleao. Sawa ne suku Colonel Azali Assoumani yafanya coup d'État, yende yanome wandru wakao assemblée. Wakao, maha miraru, mine, wareswa voti. Nori renge ze mali zinu, rifanye mba ndrongo. C'est ça. Yo nde rai yahatru sisi, yo nde éditorial yahatru sisi, Tropic FM rakandza rimoniseni. Ngariziao, e live yahatru itsi ndo kande, wakao walo Komoro ngwa discuter, oka crédit kayitsi nyangu. Tsi ba e live nde yo tsi ndjema. وما توفيقي إلا بالله المبين. والسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nyi ikao ngamdjo heya pvanu, mwandzihe nayi, haki yahanyu ukaya, ngamuamini ule dauli, ngamuamini uka tsi nde kina, ngamuamini uka ngamdungao, nyi mdjo heya pvanu tsena. Mwandzihe ndro haki, ngamkubali ze fikira zinu, ka ridjatimu, karitsina yatimu mtrume, yapvo eka ridjana pvanu pvaweha, ngaritsaho samaha, sha sisi, la Tropic FM, la station du soleil, ngarimwambiani ukaya, ze voti zandzo zirewa, e udjo hundra Colonel Azali Assoumani no wandru wahe, wa ila lika, ma salam.